Cerddoriaeth Cymraeg, pwy ydy'r GOAT? Ei! Pwy di'r GOAT heblaw fi? Candelas sy'n neud o. Wyt ti'n dal i... Candelas, dyna ie. Dwi'm yn siŵr am y GOAT, but I like them, man. I'm just gonna say Dafydd Iwan bob tro. Bob tro, Uncle Dafydd, man. God bless him. Os ti'n gallu deud un peth i Dafydd Iwan, be fysa fo? Jyst gobeithio bod chdi'n iawn. Yeah, get your daily walks in. There you go, Dafydd Iwan. Diolch, dude. Pwy di'r GOAT? Byddwn ni'n gweud Buddug achos mae jyst yn pop pur, perffaith, safonol. Ti'n class, cadw wneud beth ti'n neud. Sage Todz. Mae Sage yn fel, mae newydd dechrau dod ar y swydd nawr. Cerddoriaeth fe at different level. Geraint Jarman for life. Riverside Boy. Gymaint o amryw genre, mae fe 'di gwneud gymaint am yr scene rock Gymraeg. Ar hyn o bryd mae'r Llelen. Dwi jyst yn gwrando arni on repeat. Eilio, obsessed. Steve Eaves. Cyrff. Pam Steve Eaves? Sexy. Just eisiau geiriau da. Pam y Cyrff? Dan y basslines really da. Bass yna, a mond y bass yna. Os ti'n gallu deud rhywbeth i Steve Eaves. Get back to us on Bieber, mate. Os ti'n gallu deud rhywbeth i Mark Cyrff. Allan neud music gwell nawr, please. Oh, hey, We condemn these comments. The undisputed GOAT, Steve Eaves. Moel y ci mlaen yn y car, iawn mlaen yn y car, canol llonydd distaw mlaen yn y car. I can give you the release date of all three. 96, 99 and 2007. Ydy'r GOAT. Fydden ni'n gweud Al Lewis, ti'n legend. Pam y detail, gwachgo. Gwyd ti'n cael iawn gyda Babi a pob lwc. Pwy di'r GOAT? Big leaves. Wedi sefyll prawf amser. Ail ffurfiwch. Second opinion. Y dal ifanc, Clive Harpwood. Lawr ewl wrth ei, boi boncath nawr. Clive. Betsan Lee! Quote gan rhywun o'r gynulleidfa, banger after banger. Mellt. Dwi'n really hoffi Hey Kids o EP newydd nhw. Please, gadewch i fi agor i chi unwaith eto. Pwy ydy'r GOAT? Unrhyw un y bois ma. Credu bod gallu gigio ar fel 10 mlynedd off un album yn ei hunan yn ddigon i wneud ti y GOAT, ynddo fe? Mellt, llais Glyn, mae'n rhoi goosebumps i fi pob cân maen nhw'n neud. Os chi'n gwylio Mellt, os di iddo chi yn sgwennu rhywbeth fel rebel, tattoo, na i gael e'n tattooed. Pwy ydy'r GOAT? Papur Wal, class. Papur Wal i fi, album newydd, please. Please, album newydd, Ianto. Please, I beg. Pwy ydy'r GOAT? Teulu Land ydy'r GOAT. Mae gennych chi Sean, hogyn cyrliog. Mae gennych chi Owain, yr un ifanc, sydd mewn band gwych, ifanc o'r enw Ella Wedi. Mae gennych chi Osian Land, sy'n cuddio. Mae newydd fynd heibio! Drymar amryw o fandiau. A wrth gwrs, Graham Land. Drymar Caryl Parry Jones, Bryn Fôn ac Omega. Dwi'n caru chi. Gafr fi ydy Tai Haf heb Drigolyn. Mae'n just amazing. Maen nhw'n neud rhywbeth newydd. Mae'n just amazing gweld nhw'n gwahanol pob tro. Y GOAT ydy y triawd TNT. Un o'r girl groups gorau yng Nghymru. Mae angen comeback to, genuine. Eden. Gwilym. Gwilym oedd y band gyntaf i mi rando ar yn Tafwyl tro gynta. Changed your life. Yeah, essentially. Dwi'n dweud Maren. Build power fel. Very empowering, emotional a mae yna wbath i bob mood. Mae Eden just like iconic nag nhw. Diolch am bod yn band i merched Cymraeg.